Баршаңызға сәлем. Бүгін тағы да бір тамаша, дәмді, бала кезді еске түсіретін салаттың рецептісімен бөлісетін боламын. Мерекелерде, той-домалақтарда дастарханның сәнін келтіріп, тәбет ашатын шубой салаты менің дайындауыммен Құндыз салаты деп аталады. Құрамын мен таныстырып өтейін. Селедка балығы консервіленген. Мен дайын күйіндегі консервіленген балықты алдым. Картоп буға піскен. Мен барлығын алдын ала күштен дайындап қойдым. Сәбіз, қызылша және жұмыртқаның сарысы. Мен салатты мынандай порциялық ыдыстарға дайындайтын боламын. Құндыз салатымыз дайын. Кез келген дастарханның сәнін келтіріп, қонақтарыңыздың көңілінен шығатына сенімдімін. Менің рецептлерім ұнап жатса, каналыма тіркеліп, қоңырау басып, пікір қалдырып кетіңіздер. Келесі каналымда кездескенше, күн жақсы болсын, достар. Сіздермен болған Леда.